Cystadleuaeth Minecraft, Minecraft Competition. Mae Mentrau Iaith Nedd Port Talbot ac Abertawe am osod her i chi. Creuwch rhywbeth ar y thema Dydd Gŵyl Dewi. Neath Port Talbot and Swansea Menter Iaith have challenged the children to create something on the theme St David's Day. Danfonwch lun neu fideo byr o'ch gwaith gorffenedig at yr e-bost yn y poster, neu at dudalennau cyfryngau cymdeithasol Menter Iaith. Send a picture or a short video of your finished work to the email on screen or to the social media pages of Menter Iaith. Y dyddiad cau yw'r 4 o Fawrth. Bydd gennych y cyfle i ennill bocs addurno cacennau Mr Henry. The closing date is the 4th of March. You will have the opportunity to win a Mr Henry cake decorating set. Pob lwc!